Mambo serious. Baba. Akutsa di George. Unengulali la mwe baba. Niwiganya na runda ya mataji mijangu. Imunyago ya gaino. Ijanza kama rengwele yo mwanya. Yakubanganya jimari yetu. Abana kulaka kundumida kujubeki. Abamuninde kaje. Kulaka kutimari ya ulombela wangu. Inyaje jangalo mbela. Igongo na imenyi kuyaga kuno. Wangali wa mareto. Wapaka vilile kuyaga itatu. Ana kwa jembeje ya nyumba jao. Kambana ujubeki kwa tariga. Wakula kwa wendela maraura. Ndijile vela kurela. Igongo kubira na ya kumuri. Ana ulakanya jejanga linganilio. Wendele ya kuroga. Anengara nere ya bamarengo. Anguraka kulonele ya jimarieto. Bebani baba mwangani kutenda kulula. Nakumaria ulomba wangu. Ikongole kwa ula kujubeki baba. Ikongole batimaria ulombele wangu. Sinyaje janga linganilo. Tone jina urimane tima. Igongo une marire na riene. Une marire na riene. Uleganga na mwe baba. Niyagu masirane. Ujubeki kwa taliga. Wekula kwa kwendela maraurande. Asa kongola ya galino. Kamba na kunyoko ya. Kamano ya boteka. Ukwe kwa ula kujubeki. Wanyumani kumala ulombela. Aluma kubalalika ga mtwe. Alimanyirila muya kutenda. Bariuka mulaka kumwa. Abetoka kwe kubutikwa. Kukwanyika lenga. Ikongo utabani wa kumuri. Wa utojela mwa marieto. Ulakanya jejanga linganilio. Aza kongwe na kokoya. Iunaniba imani yao. Iunaniba imani yao. Yachila kwangu wabite kulora. Ulilalilaga mtwe mwa. Abana kulaka kundumida kujubeki. Abamuninde kaje. Kulaka kutimade ulombela wangu. Inyaje jangalo mbela. Igongo na imenyi kuyaga kuno. Wangali wa mareto. Wapaka vilile kuyaga itatu. Ana kwa jembeje ya nyumba jao. Kambana ujubeki kwa taliga. Wakula kwa wendela maraura. Ndijile vela kurela. Igongo kubira na ya kumuri. Ana ulakanya jejanga linganilio. Wendele ya kuroga. Anengara nere ya bamarengo. Anguraka kulonele ya jimarieto. Atemakayi kukwateka katima. Wakukumbujila kagarume. Atemaka walanga kanyumba jao. Jiwa kwangu ngwa ulanga role. Nambona tabaka. Chinji ujabenela kwangu. Nambona kwangu zangu benda vebano. Unondelea banase. Akongwa kwangaga majikoni. Yende tendela nyumba jangu. Chichiri manane wa kwangu. Unemwa mupondaga. Kwambe kuja kukabalume. Kabula jakuiga kumaputu. Akongwa kutanda ya kwenda jenda. Kutanda ya kwenda jenda. Ole makwenda gamo. Natandu kwa urayanti. Wawaje mari walombele. Ya kutikuwe jetamu. Unejwa jujanga lombela. Utamajikabe. Toni lunda lwa marieto. Ya kutendaga yakwe. Akuendaga poni. Eti waenda nyumba jangu. Kwangu mumbe mweponi. Tuweje taneje mwejonone. Karume utumia digitale. Watumijia nyumba jao. Nambo jikulaga. Jekumandila iwala. Iwa kongoga kwako ya jimi jangu. Weta manya jimi jangu. Utama kujubeki jangalo mbela. Wangali nayo butoku kwangu. Kongo na imani munda bija kuja. Injila ngwate makobi. Roni ngani iwe ya kuroda roda. Kuroda roda ulombela. Injitendaka ya kula kula. Kachinja na nyera baumi wangu. Awupile kahala. Wangali nayo butoku kwangu. Ije ya mzema bebe ni Mr. Yuda. Injila ngwate makobi. Tangu ngai kwa leba bebe ni mani supu mshabwinu. Kuroda roda ulombela. Madera ganye. Katundu jokutwa ni mawaya. Hala. Eu já disse. Yeah.
Running on the way